Bubagrano hamya kok sanai rok borok huchiyar. Huchiyar, huchiyar. BMS huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Bubagrano hamya sanai rok huchiyar. Huchiyar, huchiyar. BMS huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Chwng keboni tola tongya. Tongya, tongya. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Simalkang butharnai no dakti dakti ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagrano hamya sanai rok borok huchiyar. Huchiyar, huchiyar. BMS huchiyar. Huchiyar, huchiyar. BMS hai hai. Hai hai, hai hai. BMS hai hai. Hai hai, hai hai. Tabuk chini bwskang kok narwknai 51 Photikrai Bidhan Sabhani block secretary. Sir, tamo wngwi tini misil khlaijak kha? Tini chini Rajkandi bazar soba choli tongo. O bazaro thangnai 19 tarigo, 19/4/2021 tarik bosongni bini mung wngkha Basu Malakar, bono kwthwi mankha, bini mang kwthwi mankha, bo gari bai tamgwi thwikha abo saimanya, boni mungwi je thwimani karone je BMS borok chini bubagrano silchamung rikha. O silchamungno chwng tabuk protest khaio, aboni bagwi chini bazar sobao chwng aboni bagwi bazar misil khaio, protest khaio je bubagrano borok BMS wngwi hai hai hinmani, tamoni bagwi hai hai hin. Borok bubagrano hinyaboi rajya sarkar je tongnai tabuk bortomano, borokni thani borok dabi sana nangmani dakti dakti abo tamoni bagwi wngkha ba tabuk rajyo o, chini Tripura rajyo o tongo Tripura police, borok wngwi borokni thani sana nangmani je tamo bo karone o borok thwikha. Boni thani se borok sana nango, tamo wngwi thwikha, bo hai bini karon. Borok abo sanjaboi bubagrano se sabo je hai hai, BMS wngwi borok sabo hai hai, bubagra hai hai, boni thani se dabi sano. Tamoni bagwi bubagrano sanani, borok sana nango rajyo sarkarni thani, borok sana nango Tripura rajyo police ni thani, je prosason tongo, bong thani sana nango, tamgwi bubagrani thani sanani, bubagrano hai hai tamgwi hinani, bubagrani thani tamni borok sanani, abo kuno dino wngmaya chwng Tipra Mothani, chini je sengkrak tongnai Tipra Mothani, chwng abo kuno dino mani maya, kuno dino bo chwng abono somorthon khaiya. Je Basu Malakar thwimani, chwngbo naio, Tiprasa, wansa ba je buini dophani ba chini borokni wngwi je tabuk kebengmung kairingmani, je kairingnai borokno bo dakti dakti romnani bagwi borok rajyo sarkar abon immediately borok kairingwi romna nangnai, tamoni bagwi borok abo hai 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 hin bubagrano borok abono naitugwi ma kairingnai. Sabo dusi, je dusino borok ma romnai. Abo hai sawino ani tinini bazar ni je tinini soba ba protest abono ang tabuk kok sawi paithak risinai. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthong! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Hambai. Hambai.